Lamsogo haino hai ani khajani takhuk tei bukhuk songno. Phari hwnkhe chwng tini Elembak Kwtharni kokthaino khna laianw. Tinini Elembak Kwtharni kokthai wngkha Samung chapter 8 verse 1 to 3. O salono Jerusalemni motha panjalwi satokjago. Chonghorrokno karwi bebak poito khlainairok Judia bai Samaria amchoi gwnangwi piri puri wngbai kha. Khoroksa khoroknwi Kaitorno surinairok Stephenni bagwi sotonwi kaplaiwi bono phoblai kha. Yang khe Sol mothano sokomornani kaphra kha. Bo nok brum brum thangwi poito khlainairokno bwrwirok bai chwlarok bai sopreui alongo dabai kha. Kaitorni kwthang kokthai khnamani bisingtwi chwng jotoni sakao Kaitor kwtal khe hamari khlai thung. Amen.